Governu apresia tebes ba média nia servisu, tanba liuhusi média bele fó informasaun ba públiku kona-ba luta hodi redús impaktu husi mudansa klimátika. Embaixadór itinerante asuntu klimátiku, Adão Soares Barbosa, hato'o apresiasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia lansamentu buletin Mediator ne'ebé ho tema Kampaña no Advokasia ba Justisa Klimátika iha Sentru Oxfam Hudi-Laran, Dili. Nia informa, governu nia apoiu ba média ne'e importante tebes, tanba atu hatutan informasaun husi nivel nasionál ba iha nivel komunidade, ne'e só média mak bele hatutan di'ak liu. Duké ita bele utiliza ibun ho ibun, karik ida-ne'e leva tempu naruk liu. Tuir nia, liuhusi média bele halo lalais liután informasaun ba komunidade no mós ba entidade altu nivel, hodi foti desizaun kona-ba oinsá mak adapta ba impaktu husi mudansa klimátiku ne'e rasik. Ha'u sente governu nia apoiu ba média ne'e importante la halimar, tanba atu hatutan informasaun husi karik nivel nasionál ba iha nivel komunidade ne'e, só média maka bele hatutan di'ak liu, duké ita bele utiliza ibun ba ibun ne'e karik leva tempu naruk liu. Tanba ne'e maka média maka bele halo lalais liután fó informasaun sira-ne'e ba karik ita-nia komunidade sira, no mós ba ema boot sira ne'ebé maka foti desizaun kona-ba oinsá adapta ba impaktu mudansa klimátika ne'e rasik. I karik orsamentu klimátiku ne'ebé maka mai husi li'ur ho ita-nia osan estadu nian rasik ne'e, mais ou menus ita implementa halo sá. Ne'e só média maka bele fó informasaun ba públiku di'ak liu i lalais liu. Ne'ebé governu dala ida tan apresia tebes média ninia ezisténsia, i média nia servisu, i ho média maka ita bele fahe informasaun ba malu kona-ba oinsá ita hotu luta atu bele hatún risku husi impaktu mudansa klimátika, no mós oinsá ita bele fahe informasaun ba malu kona-ba karik ita nesesidade atu bele hatán di urjente husi karik mundu internasionál ninia orsamentu ne'ebé mak ohin ha'u esplika ne'e, bele ita fó informasaun ba malu. Ne'e karik entidade implementadór sira bele karik halo proposta, no mós halo implementasaun iha baze, bazeia ba ita-nia nesesidade, liuliu maka ema defisiente sira ho ema sira ne'ebé maka idade avansada sira ho labarik sira-ne'e bele karik asesu ba karik bee moos karik ho seguransa ai-han karik iha maneira ne'ebé maka apropriadu. Nune'e, nia apresia tebes ba servisu média nian, hodi publika informasaun kona-ba luta no esforsu entidade hotu, hodi redús risku no impaktu husi mudansa klimátika. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.